Nikho pha eimusah uva, avelin Pa Pathen loupina chang kit hen lang. Amazing Truth Sabbath School panel, Ezra le Nehemiah hung kijil jom jing chu tunin simon 11 i hung lut thei kit tauvin na. Tunia hi phat chomcha in kihoulim kit diu hi. Ani lut ngal jing hitiuvin, simon 11na hi, nunglhah dai mi ho, backsliding people, akiti na. Hi chungchang hi i jil diu hi. Amasapen in i lungchim chang lut hitiuvin, Nehemiah bung 13, chang 22 na hi, i sim diu hi. Hin sim ing kating na, loi teni jong Bible chang ni kivet hen lang. Nehemiah bung 13 chang 22. Chujongle keiman Levite chu thu kapen, amaho le amaho akisuhtheng uva, hung uva kelkot dung angah uva, cholngah nikho chu thengsel a aumsah diuvin kahil in ahi. Vo ka Pathen, hiche jeng jong hi lungsetna neiyin, keima khohsahnan hin geldoh teijin. Chule nangma lungset longlou nasatah a ahi dungjuiyin, neihin hoi teiteijin. Amen. Pathen a thutheng simna phattheiboh peh hen lang. Amen. Ole, Sabbath School panel lesson tamtah hung chena ban uva tunia hi nunglhah dai mi ho chungchang i sim diu ahin. Hiche hi Nehemiah in khatvei Jerusalem ana dalha Babylon gam a ana kinungle kit ahitai. Hiche ana kinungle kah sung hi, iti chan gavai tham ham ti chu akihe chen poi. Ahinla ahung kinungle kit phat sung hi BC 430, ahilouleh 425 kikah hi hiding ahi na. Hiche lai khang hi ahung kinungle tan. Ahinla ahung kinungle ahile, asemtup sa dalha mi ho, amite chu ana lamvai gam kit tauve. Masanga Pathen toh kitepna ana nei ho. Masanga keiho in Pathen hitai kajabol ding ahitai, Pathen a dinga soma kapeh ding ahitai, tholmo kapeh ding ahitai. Houin a Levi te ho natoh theina dinga aneh le achah diu ho. Hitia chu katahsatna diu thil tamtah ho hi kabol pan diu ahitai. Pathen toh kiguijopnau kasem phat tauve tia kitepna nei ho hi chu avel a tan kit tan na. Hia chu Nehemiah hung kinungle hin nasatah in akipah hih beh jing tai. Hijongle Nehemiah in hiche hi agel kit chu ipi ham ti tengle, hitobanga Pathen toh kiguijopna alhahdaisah u chu Nehemiah in itobanga aumchan ho amudoh chu alungdong ding dan hi eihon jong gel ma ding ahipoi ati. Hichu Nehemiah in ipi asei tam? Amaho hi alhadai uvin anunglam vai uve atia amitmo nau gel tah sangin, Pathen loupina dia ken jong hiche mite avel a kathah tundoh kit ding tia Nehemiah hung kithah tilkhou kit ahi na. Hijeh chun tuchung a hi Nehemiah in avel a natoh kitna chungchang phabep ho imat kit diu ahi. Amasapen a Sunday lesson a chun lut pei ngal hitiuvin, Sunday lesson chu houbuh thenglouva lamkaina atin. Houbuh thenglouva lamkaina kiti ipi jeh a hung kisei ham iti tengle hin, Nehemiah in adalhah phat na hi houbuh chungchang jong hi theng talou ahi. Hijeh chun ahung kinungle langa hi Nehemiah dou tahtah dinga mi ni hetthei tah khat hi Bible in asei. Ezra le Nehemiah lekhabu sunga hin na. Hiche teni min hi Eliashib le Tobiah akiti. Hiche teni nasatah a Nehemiah in athuhlal pen, akidoupi pen chu ahitan ahi. Hiche teni jeh a hi nasatah a anatohna hi kitingtan chu ahitan ahi na. Hijeh chun hiche chungchang teni hi aman ipi tin kithapi ham ti ho chu, tunia hi ina vet diu ahin. Nehemiah bung 13, chang 1 a pat a chang 9 chan ho hi, tuni ina sim mun diu chu ahin. Ahile, hichea a Bible chang chu abonchan sim jou man tapou hitiuvin, Nehemiah in ahin toh kit na Eliashib le Tobiah hi ipi jeh a Nehemiah dou dinga hichan geiya hi na ahin toh ham iti tengle hin, Nehemiah hin houbuh ana tundahsa ho chunga hi ama teni lamkai ahin. Eliashib kitipa hi thempu chungnung ahin na. Tobiah kitipa hi ahile, Ammon mite Jerusalem a Nehemiah natohna jouse subuipa chu ahi ati jing ahi. Hiche Nehemiah dou teni Eliashib le Tobiah hi ipi a pangkhom thei ham iti tengle hin, ama teni hi aphung kai dungjuia, aphung lhah dungjuia kichentona nei jeh uva ama teni hung kimat kha ahin na. Hiche Tobiah kitipa hi ivet na le hin, Jews mi hina min khat anei na. Ama min hi Pakai aphai tina ahi. The Lord is good tina ahi. Hijeh a chu Jews insunga kona hungdoh hi dinga ginchat um ahi. Nehemiah dou dou vang ahi. Ama hi. Chule ajinu insung mite koi ham ti chu akihet chet lou vangin, Arah chilhah te ahiuvin. Amaho chu Eliashib insung mite toh kinaicha ahi dan u mudoh thei ahi ti chu. Ajinu te insung chu na. Hiche Tobia ajinu te insung hi Eliashib aloipa Eliashib toh chun kinaicha ahi kit dan ahi. Ahile, abelap dingin, amateni douna chu achom kit tele, abelap dingin Sanballat kiti pa hi aum kit in na. Ama hi Horonite mi akiti in. Hichu akimvel a hi Nehemiah dou dinga amol u hi kigingsa dem a um jing ahiuve. Nehemiah nasatah a athuhlal mama jing khat chu ahi. Ahipi chu jongle amol u hin dou tah hen lang hijongle Nehemiah hi hiti ho jouse chu paltan dingin hatchungnung Pathen chu, Pathen na chu ahin tongphah kit tan na. Houbuh lhusa ho, nampi lamlai ho jouse chu aboncha in aman ahin sempha kit tan. Tekahna banga, agitlou dan dan chu loi hi. Thempu hon Levi te ho dinga umna ding houbuh sunga room asah ho jong chu na. Amaho thil kikoina jong amangcha tai tiu ahi. Hichan geiya hi suse hita uvin na. Ahipi chu hita jongle, Nehemiah in melma jouse chun, masanga pat a atup jing u chu, Nehemiah in akimudoh in, vangphat umtah chu ahile, Nehemiah chu imacha bol lou le seilou beh in um dingin aum tapoi, ati. Akithah pat in, Nehemiah chu hiche loi chun nasatah in ahin dou pan tan, houbuh chu thah tundoh ding ati tan na. Houbuh sung chu. Hichea kona eiho imu thei u chu ipi ham ti tengle hin, Christian nun le khan hinkho a hin hoitah in vechen leu hen. Tahsa lam hihen lang, lhagao hinkho lam hijongle hin, i lhagao lam veina dinga nasatah a eidodal le eisuboi thei mihem tamtah um ahi. I kimvel a hi Tobia le Eliashib le Sanballat kiti hi umlou a umlou ahi. Hia chu tunin hoitah ngei tun, Christian hinkho khat kiti hi Eliashib le Sanballat le Tobia kiti umlou tengle, Pakai a dinga natoh tahtah le kipelutna tahtah hi mihem ten eia mu theilou ahi ti kasei nom e. Amen. Hichun tuni hin ichan gei lhepna um hen lang, eidodal tu ding tamtah um jongle, Pakai Pathen chu ilanga pang jing ahi, atia Nehemiah in aphondoh jing uva hi, tuni a hin jong phondoh jing hite ti chu phat chomcha kasei nom e. Amen. Kipa umin, abana nichal kit utin Sunday le introduction chu ina ngailha tauvin. Tun abana nichal ding Monday lesson hitan, hiche hi December tarik 9 na chu ina lhung tauvin. Tunia ina sim dinga topic chu hile, Pathen lengpi leiya Levi te ho ti ding na. Amaho natohna mun, natohna neina sung uva, anatohnau muna aumchan ho chu isim diu ahi. Ahin hiche laiya ajeh a ina mu bang chun, Nehemiah hi kinungle a hung kit ahi na. Babylon a nungche a hung nung kit na ahile thil koi ho jouse thil ima aman kitup tah a dalha pa chun akitup lou ahitai na. Ipi jeh ham itile soma khat pe ding ho ahiloule, thil houin khantouna dinga, Pathen houin khantouna dinga thil kipe ding jouse chu mipi hon ana pe nom tapouvin na, hung le lhun lang ahi. Koimacha ana pe nom tapouvin, mi ho ana lunglhadai ngam tauvin. Eia chu gatekeeper ho ahiuvin, ahilou lasa ho ahiuvin, servant natong ho, houin a dinga na. Pathen houbuh a dinga natong ho hin, hiche tobang neocha cha natong ho, apoimo tahtah ho, amaho hin, iti ti dem, sum amu talou, na. Houin a kona hi, alo akipe jou lou phat hin, akivah jou lou phat hin, alo alhom behseh phat hin, amaho hin lengpi lei ho akibol ta chu. Extra amaho insung akivah jou theina ding uva hi na atoh uva. Houin natoh lam pa chu boipi jou talouvin ana um ta. Hia chu houin natoh chu ana lhasam ta. Pathen natoh lama 100% ape thei tapou. Hia hi Ezra hi, Nehemiah hi alung ahang, alung, ipi ham, apun alheh jengin na. Ajeh chu ipi a chu ni ham tile Sunday lesson a jong chun background chu namu tauvin. Ajeh chu ipi ham tile Eliashib le Tobia ajeh na. Tobia chu Eliashib in, ya, Nehemiah bung 13 a imu bang uva chu na, chang 1 a pat a chang 9 chu na kimu in. Eliashib in ama chu houin sunga post khat ana pe chu. A post pe chu ipi ham tile, soma khat hung lut ho. Hitobang houin sunga offering hung lut ho jouse koitup dinga amani lhendoh ahi na. Ahile hiche Tobia chu ipi ham Pathen ngaisah mi ana hilou. Moab, koimi kati ta? Ammonite. Amorite te chu na. Hia chu ama hin, ipi ti ti dam Pathen ngaisahna neilou, Pathen ngailutna neilou, sum ngailutna nei jeh a chu. Hiche laiya thil hung lut ho jouse, sum hung lut ho hi ama hin ahilou lam tah a man tah a, alaiya natong ho hi ahina ding banga sum apeh lou phat na hi. Mipi ho thase a pe nom lou tan na. Hou lamkai ho in sum chu ahina ding tobanga mang talou a, amaho phatchomna dinga aman phat uva hi. Mipi ho sum pe ding hon pe nom talou u, Hia chu apeh da uva ahile, houin sunga chu sum lhasam ahi tan. Alhasam phat na hi, hiche laiya natong ho chu, lo peh jou lou phat uva houin sunga natong ho hin ama lengpi leiya kon kit tan na. Amaho lou akibol uva chu achu insung uva kichop ahi tai. Hia chu hiche Nehemiah in hiche ahung mudoh ahi. Alunghang behseh a. Apeh peh na hiche laiya, Tobiah insunga thil akit a, a room sunga, houin sunga room khat apeh u ahi na. Hiche a room apeh na sunga thil jouse chu apai tang peh na. Aban le thanga anodoh ahi na. Direct a masapen a chu chu ama chu asuhtheng jing in. Nehemiah in hangsan tah in abol jing in na. Hiche ga vet na hile. Pakai Jesu Christa in jong, hangsan tah in hitin na tamtah ana tong in, na ama leiya len lai in jong, chonset kiti hi, lamkai ho in hiche lai ijil doh thei ding jong chu kadei khat hi. Lamkai khat hi ahile chonset kiti chu iphong ngam ding ahi na. Amen. Chonset kiti chu maichang a iphong ngam ding, isuhtheng ngam ding ahi ti hi lamkai khat dinga vang poimo tah khat ahi na. Chuteng le, ahivangin hiche ibol jeh a chu amipa chu ithet ding pon. Jesu Christa in Matthew bung 21 a um in, aban le Luke a jong chun aum in na. Hitabang chun Jesu Christa in mi ana nodoh a jong chun, ipi ham, houin asuhtheng a jong chun, ajam u chu avet na ahile, spirit of prophecy sim ahile, ajam u chu, miho ajam chu avet na, alungset e ti chu. Apun ahi chu, he have compassion na. Amaho a ding chun a, alhagao hinkho ding ngai, agelpeh alungset. Hia mi isosal na chunga hi, chonset isosal ding hinla, amipa chu ngai ding ahi ti lamkai ho dinga poimo tah khat hiche lai hi eihetdoh sah na. Chuteng le, iga mu thei u chu, Nehemiah in, hiche a hin ama hin, ama anodoh jou hin, ama in phaten houin sunga chu koi tabang hi mi kitah ham ti hi alhengdoh kit in na. Nehemiah bung 13 chang 13 a chun akimu in. Akitah cha cha ti hiche ho chu sum lam panga kitah alhengdoh ahi na. Ajeh chu houin sunga hin lang organization itabang hijongle sum a hi ahung kitup lou teng le imacha hi chelha thei lou na. Sum lang akitup ma hile adang jouse kitup jing. Hia chu houin sunga jong sum langa hi, houin sunga hi nai ti vanga hi, ipi ham Pathen sum hi nai ti vang mi koima chan akichat lou. Na sum hi pah le mi ngol jing ahi. Hia chu sum langa kitup kit ho hi Nehemiah in ana lhengdoh kit. Hia mipi ho hin, hitia chu Nehemiah in ana suhtheng a, aphalou pa chu ana suhtheng a, athah a hoi ana koi kit na mipi hon athah a sum ana pe kit lou. Ipi jeh ham itile Nehemiah vang hin eikhohsah mong mong uve na. Amen. Hiche lamkai pa hin eikhohsah uvin, ilhagao hinkho ding akhohsah in, eiho tahsa hinkho ding akhohsah in ti hi amu chet phat uva hi athah a sum ahin pe kit u, soma khat hon kitup tah a ahin thah pe kit u chu na. Ahinla, chuteng le, hiche laiya, Monday ni lesson a imu thei chu thusim a chun Tobiah vang chu kinodoh in, hinla Eliashib vang chu kinodoh poi chu, post mun a na. Ama chu high priest khat hin, ajeh chu ama masang lai high priest hi chu Aaron khang a pat a ahin vet hin na. Aaron khang a pat a ahin vet pau chu, ama Aaron khanggui ahung hi jeh a, thempu khanggui hi jeh a chu ama thempu a dinga chu kitum hamham ahin. Ahinla, anoiya aman chalai abol thei na. Anoiya ho sum neh guhna a amon thei ho jouse vang chu Nehemiah in aladoh pi hin. Ama dinga hi, ipi ham, kitup lou tah a, jou a, jou le nal a na atohna ding lampi jouse chu Nehemiah in asuhtheng peh a na. Ama jong kitup tah a Pathen natoh theina dinga chu asem pi. Hia chu tuni i lesson hi hoi kasa mama jeng in iga vet na hile na. Lamkai khat hi dinga, hina dinga hin toh ding atam lheh jeng in na. Hangsan tah a itohna ding jong um in, ahinla ngailut tah a itohna ding jong um in. Ahia chu lamkai ahung kitup lou a, houin sunga hi lamkai ahung kitup lou ahile, mipi jouse jong hi chakai jeng thei ahi na. Koimacha houin kai jong thanom lou jeng. Houin kai mi, ipi tia houin kai hung thanom lou ham ti lamkai kitup lou jeh jong hi ji ahi na. Lamkai ho hung thanom a, lamkai ho hung hel a, ithil jouse hina ding bang tah a hung kibol ding ahile, mi jouse thanom a na. Church member ho jong thanom thei ahi ti chu, tuni lesson a hi, i lesson dungjui uva kaga seidoh ahi henlang na. Ibonchauvin Pathen in phatthei boh peh u hen. Amen. Ole Tuesday ni lesson ga lut kit hitiuvin. Ihin sei bang uvin, Nehemiah in thil tamtah ahin semphat dan ho isei tauvin. Apipen chu financial issue ti taute, church sunga na. Hiche boina hi nasatah a ahin kimaitopi chu ahi. Hiche la financial issue hung hi dinga le hin, Bible in asei pen hi soma khat hung hi jin na. Hiche soma khat chungchang apoimo dan themkhat ga ve hitiuvin. Soma khat le tholom chungchang ho hi na. Bible chang phabep ga sim ta ding hitiuvin. Hiche Bible chang isim nauva kona hi, soma kiti hi Pathen in eiho apoimo dan ipi tia eihetsah uvem ti ga ve hitiuvin na. Nehemiah, sorry. Number bung 18 chang 24 ga sim ta ding kating. Hitin asei in, Ipi jeh inem itile Israel chate Pakai henga thilto ding ahin tohdoh sau, hop som jouse chu keiman Levi chate gou dinga kapehsa ahitai. Hijeh chun amaho hin Israel chate lah a gou anei theilou hel dingu ahi tia keiman kaseipeh ahi, atin na. Hichu Bible chang khat na ahile, aban ga che kit uvin. Malaki bung 3 chang 10 na chu U Ngamboi in simpeh leng phante khat ve. Ale. Hop som lhingset in hin toh uvin lang, thilkholna insung lhut soh keijun, chuteng le keima hou insunga neh le chah thalheng ding ahi, chuteng le kei jeng jong neipatep uvin tin, thaneipen Pakaiyin aseijin, nangho dia vangam bangkot jouse kahondoh a, nangho dinga phattheina chu twisuna kasunlhah ding, aletlhah hel a sunglhah louva kaumlou hel ding ahi. Amen. Soma Pathen in angai poimo dan, keia ahi dan, atin aphongdoh in na. Apoimo dan, nol thei hilou dan chu aphongdoh kit in. Athumna ga ve kit uvin. Matthew bung 23 chang 23, New Testament a ga ve tadi, Jesu Christa in itobang a asei em. O he, danthu sun ho le Pharisee miphalhem ho, nadau ahi. Ijeh inem itile nanghon pudina le pathikhom, chule jeera hicheng chu soma khat natoh jiuvin. Dan thupeh lah a alupen, thu adih a tan, mi lungset, chule tahsan hicheng chu nalhadah un ahi. Ahin hicheho hi naman uva hitiho jong chu nalha lou dingu thu ahi. Amen. Jesu Christa ama khanglai a hi soma khat peh ding dan thupeh kiti hi jangkei a akimu poi ti hi mi tamtah New Testament a aseijin. Hijongle Bible chang khat mi tamtah hin ivet a ahile Jesu Christa chun, Pathen a chu Pathen a peuvin lang, Caesar a chu Caesar a peuvin, ani tin na. Hiche banga chu, Pharisee ho le Sadducee ho in kichol phatsah tah pudina ho chan gei le, me le lou them ho, ijakai soma khat kitah tah peh jing dan ho asei. Amahon soma khat pe jong leu hen, Pathen ngailutna umlou teng le ithilbol jouse hi panna bei ti chu Jesu Christa in akodoh nom ahi jeh ahi. Soma khat akichai poi. Na, soma khat chu ahi ding uva che jing ahi ti chu New Testament a hung thei. Na. Ahile khat ga ve kit lai hitiuvin. First Corinth bung 9 chang 7, chang 14 na hi ga sim ta ding katin na. Keima hi, hiche hi, itobanga Bible in ipi asei em. Soma khat chungchang a poimo dan, houbung hi alhahsamna lou dinga Pathen in soma kiti hi eiho dinga eipeh mong mong dan u hi, hoitah in ga ve hitiuvin. First Corinth bung 9 chang 14 hi ga sim inge, hitheng ngai te. Chutobang ma chu, kipana thupha lhangsama pang hon, kipana thupha kona aneh dingu ahi, tin Pakaiyin chonna dan asem ahi. Tamtah chu isim a ahile, chang 7 la kona isim a ahile, Mosi dan thupeh a kona soma khat chungchang ho solchah Paul in apeh ve ahin seimun na. Hiche ma chu tulai, eiho kitepna thah khanga gospel kipana thupha lhangsam jousen jong, kipana thupha lhangsama kona ineh le chah ikihol diu ti advantage eipeh kit na umin na. Bible chang khat ga ve kit lai hiti, oh. Apoimona ihet nom uvin. Hebrew bung 7, chang 1 chang 2 chu ga sim ta ding ti ve. Ahile, Hebrew bung 7 chang 1 chang 2. Hiche Melchizedek Salem lengpa chu chungnungpen Pathen thempu ahin, chule Abraham in lengho agathah jouva ahung kile kit chun lampia agalamton phatthei agaboh in ahi. Ama chu Abraham in thil jouse hop soma hop khat apen ahi. Amin chu amasan chonphat leng kitina ahin. Chuin Salem lengpa ahi chu chamna lungmonna lengpa kitina ahi. Amen. Pathen phatthei boh hen lang. Melchizedek henga Abraham in soma khat ana peh dan jong solchah Paul in ahin sei. Hiche eiho dia kihilna chu ahin. Ahinla tunia Melchizedek hi koi ham ti chungchang chu isei nom ahipoi, oh. Ajeh chu hiche topic lentah chu ahin. Hijongle isei nom pi pen chu, tunia hi soma khat kiti hi apoimo dan, tholhom peh kiti apoimo dan hi Nehemiah le Ezra khang thusim a kona tulai eiho church context dungjuia ihetdoh nom u ahi. Soma le tholhom umlouna mun houbung chu achelha thei poi, ati jing ahi. Soma kipe ho hi ahung kingah ji tengle houbung sunga natohna chu ache thei tapon. Chule Pathen houkhomna jong umlou tah in, nomlou tah in umdoh ji tai, ati. Hiche chu, hiche la tulai a Ezra le, Ezra, sorry, Nehemiah hung kinungle phat a hiche dinmun Israel chaten atoh chu na. Hiche dinmun tah chu Israel chaten atoh uva, soma khat koiman pe talou, tholhom la koiman pe talou, houbung chu hitia chu chehchau ahitai. Na, hiche dinmun chu tunia hi Nehemiah hunga nasatah a thah semthah got a, Pakai a dinga akitepna ho le Pakai a dinga soma khat pe ding lom ho jouse, napeh teitei diu, napeh lou uva ahile nathi diu tia tua Bible chang isim tou, Pathen kitepna ho le gaosapna lung ho jouse achung uva lhung kit a Nehemiah in avel a ahetsah kit ahi. Tuni matah ngaito hitin, Seventh Day Adventist Belief Second Edition a chun hitin akisei in, Pathen in soma khat pe dinga akou chun, Kipah tah le hungphalna inei diu tin chona abol poi. Ahivangin, Pathen koma ibol jouseu kipah tah, kipana tah ahi ngai jeh ati. Ajeh chu Pathen in eithupeh jeh uva soma ipeh u ahi. Soma kiti hi Pathen ahin, ama inungpeh kit diuva aman angeh ahi bouve, ati na. Eiho kichoisangna thei le eiho, keiya ahi tia seina thei momo ahipoi. Israel chaten chuho chu ana mansah u ahitai. Hia chu ahoubung u nasatah a boi a, anampi u nasatah a tohkha ahi na. Hijeh chun tunin hoitah in bol hitiuvin eihon jong nasatah in kigel pha hitiuvin. Chutah banga lhagao lam boina inei khah uva le, tuna hi soma neh gon ho inei khah uva, Pathen a dia kiphalna hinkho jouse ihinkho a kona imansah khah tauva le, tunia Pakaiyin Nehemiah Israel chate asemphat banga hi, tunia Christa jong nang hi nasempha dia nakou nom e ti kasei doh nom e. Tekah bangin soma kiti hi quality ministry, aban tah le church planning, aban tah le church management a dinga thalah kimang chu hi, hichu hi amaho pi dinga chu hi alhahsam dinga le houbung hi chelha thei talou hi. Hichu chu eia chu tunia hi nasatah leiset a hing lai a chu houbung organization chena ding, gospel ministry charna dinga hi Pa Pathen hiche eiho ikitosat theina diuva provision ti taute na. Eipeh u chu hijeh in, tunin Pakaiyin keiya neipeh lou uva ahile, neh gu, gucha nahiuve, ati pen chu geldoh hitiuvin na. Pakai dingin nasatah in tunin isoma khat teu, itholom teu, lungthim sel kipah tah in ana pe ta hitiuve ti hi tunia ijildoh thei uve. Ahile Sunday a pat Tuesday ni lesson chu ina chai tauvin. Tua hi Wednesday ni lesson hi ina lut diu ahi. December date 11 ni ahi. Wednesday nia simon thupi chu Chonga nikho a lengpi ju chilgoina akiti. Chua topic a ilut masang u chun kasei le, chu Chonga ni kiti thu a hin tulai mi tampi hi ikiboi tauve. Ajeh chu abangin Chonga ni hi Sunday ahi tin, abangin Saturday ahi ti kit in. Tichun alang alang a hin asei le, asei ho chu athem cheh cheh uvin. Hiche pen chu adih ham ti hetna dinga chu Bible hi vet ngai tai. Ahile Bible hi ivet le hin, hoisel a kivet le hin, Chonga ni hi Sunday ni hilouvin Saturday ni joh ahi ti hoisel a akimu thei. Amen. Chule hiche Chonga ni hi mi tampin, eiho ding ahipoi, masang lai miho ding ahi ti jong ana sei jiu. Ahile, Chonga ni akinitna jeh jong hi atam in, hiche la aga het thei khat chu ahile, akhatna chu ahile, Pathen in thupeh soma apansah in, hiche a chu ipi asei ham tile, Chonga ni chu athenga nanit dingin geldoh jing jeng un ati in. Chule, anina chu ipi ham tile, Pathen thilsem geldohna ding ahi. Ajeh chu, Pathen jong hin thil asem jou a hin, ni sagi nia hi ama jong ana kichol ahi na. Ajeh chu, chule adang chu ipi kit ham tile, Ezekiel lang ivet kit le, kei le kamite kah dinga melchihna chu Chonga ni ahi ti kit in. Chule, van thah le lei thah a jong Chonga ni kinit nalai ding ahi tin, Isaiah langa jong chun asei kit in. Ahi. Tichun, Chonga ni nit ding hi athupi mama jing alo. Ahile, hiche Israel mite in aumnau Jerusalem mun chu Nehemiah in adalhah a pat in, amaho hin ahung khel tauvin. Nehemiah in aum diu dan ho ahiltuh chan in, Chonga ni anit ding dan ho jouse jong ahiltuh chan in. Chule, hiti chu thil jouse chu ahiltuh chan in, ahinla, Nehemiah in Babylon a dinga adalhah jou chun amaho jong hi, itiham anung chon tauvin. Hiche a chun, Chonga ni le hin, lengpi lei ho a kon jiuvin, chule lengpi tui, chule thil kichat jat dang ho hi, Chonga ni jong le, khosunga hi ahin polut jiuvin. Hiche chu Nehemiah hin ahung kile a hi, aven ahile, nopmo asan chu apun ahi. Hiche a chun ama jong hin, hiche kasem thah ding ahi tin, ahin ahung kipan doh thah kit gon hiche a chun, Israel mite koma chun, masang laiya Chonga, apu apa ten Chonga ni ana palkeh jeh uva, gentheina ana thoh ho jouse chu asei. Ahi. Chua kona chun, itiham, amaho jong chu ahin tilkhou kit in, Chonga ni hitia naman diu chule, nisa lhum a pat a hi, nisa lhum kah a hi, thil natoh dang kiti mong mong nabol lou diu. Achu, Pathen in asuhtheng nikho hi nahon jong, ahina bang tah naman diu ahi tin, tilkhouna pum in anei. Chua, eiho jong hi tulai hi gah ve na hi, alhom jo langa kipan teng le hin, ahahsa ji in na. Ajeh chu, Pathen tahsan cheh cheh kit, ei chu thudih in kipang jong le, thudih louva pang lang chu atam teng le hin, ei chu adih lou dan a kilang doh jing ji in. Ajeh chu mit, ahinla, ihet diu khat chu, India, eiho India kivaipohna hi, majority hon vote mu jiu in. majority vote mu ho kai jiu ahi. Ahinla Pathen thu a dinga vang chu, mi atam le alhom chom thu ahipon. Ahi e. Mi chu itobang in kilhom jong le hin, Pathen thu dih ijui pon ahile, adih chu kihi jeng. Amen. Chu, isei thei ve. Chule, chonga ni nom lou jeh ahilou le, chonga ni nit ding ngap lou jeh in, eiho gamsunga hin mi tampi hi Pathen thudih a kon a kihei mang tauvin na. Chonga ni nilhum kei kei a kihou, Pathen hou ding, ahilou le, sun nilhum kei a hitia houin sunga um ding chu, hahsa ding ahi tin, hichun Pathen toh amani kiguijopna chu gel talouvin, hahsatna lam joh joh ana ve jin. Pathen in aumpina ding ho joh joh gel lou tauvin, hiti chu hahsatna ding bou chu gel in ahile, amaho jong thasetna ana kilah jiuvin. Hijeh chun Pathen thudih hi ana dalha ji tauvin. Hijeh a chu eiho jong tuni ihet diu khat chu, chonga ni hi nit ding hi, eiho hina init jou diu ahipon. Pathen henga taona toh kilhandoh puma iche le hin vang, ahilou theilou ima aumpon. Hijeh a chu tua pat a hi chonga nikho hi hoitah in nit nge tia ikigel lhah uva ahile hin, eiho machang ibol thei u ahipon, Pathen, ihung, houin kai dinga ihung kon u, ahilou le, Sabbath ni ahung lhun le hin, Pathen henga hi ikilhandoh uva, Pathen tu Sabbath ni hi nangin neithupeh bang uva, ahina bang le aloupina banga kanitdoh theina diuvin, nangma neipanpin tia hi, Pathen koma hi panpina ithum ji diu ahi ti chu, tuni lesson a hi kahin seinom ahi, hichan chu hitante. Amen, amen. Ahile aban na chal kit utin tuin ajona Thursday ni lesson a ilut tautin. Thursday ni lesson a athupi chu ipi ham tile, napu napa teuvin jong hitia chu nabol u hilou ham ti ahi na. Question ahi na. A topic hi question hung hin. Nehemiah in ajo in gollhang gogo a konin Sabbath ni apoimo dan le Sabbath ni hitabang poimo tah chu Israel ten ana man, kitup lou tah ana man dan ho, chuteng le Nehemiah in ahin suhtup dan ho imu tauvin na. Hi aban hi ini chal kit, Nehemiah in hiche ahin suhtup dan le, hitabang a chu extreme tah a mihon ana lah kha vang ti ho hi tulai adehset in, hiche tunia kei topic vang hile Adventist ho di mong mong ahi na. Poimo lheh jeng ahin, Nehemiah in hiche laiya ana man tup lou phat uva hi, Sabbath ni kitup tah ana man lou phat uva hi, ama hi lunghang behseh a, hiche a hi ipi ahin bol tam ti ahile, Sabbath ni Friday ni nilhah lang hun nisa hung lhum lhum le Sabbath ni hung kipat kon le gate kot kikhah ding. Sabbath ni kichai tokah kihong lou ding, Sabbath ni kichai phat uva gate kot kihong ding ahi, ati ana. Chuteng le midang ho merchant, kivei mi hon jong Sabbath ni a thil chu hung khah a, pheng gate sunga hung lut kha ma jong le, vo jeng uvin ati chun Nehemiah in na. Khut lha jeng na dinga hi thu apeh chu. Hichan geiya hi Sabbath ni akhohsah Nehemiah. Chuteng le Nehemiah in Sabbath ni kitup ding adei dan dan chu, temple guard jong chu, masang lai hin temple guard ati na. Houin sepai jong nei u. Hiche ho jong chu agoi nom poi. Ama hi governor khat hi jeh a chu, ama sepai ho mong mong agoi kit hi na. Koima chan gate chu iti ni tabang jong compromise um lou hila gate chu kihong lou hel ding ahi. Kikhah chah jeng ding ahi. Ama sepai mong mong adinsah kit nalai hi na. Akoi kit hi. Hijeh chun Nehemiah hichan geiya Sabbath ni akhohsah hi ipi jeh ham tile, Isaiah bung 58 lang chu gave na le, Sabbath ni chu phatah a naman uva na. Tan nangma phatchomna ding, nangma nopsahna ding ngaito lou a, Pathen lunglam nahol uva phatthei nachan diu ahi ti chu na. Hiche hi Isaiah, Nehemiah hin Pathen phattheibohna Israel te achan thei lou ding hi anom poi na. Pathen phattheiboh ichan theina ding le, chuteng le Pathen in akitepna chu, idia ki eihon, imon, hitia hi isuh neglect thei ding ham, eihon nahsah mo iti koi thei ding ham ti hi Nehemiah anom poi. Hijeh chun Nehemiah in hiche ahin suh ding in. Hangsan tah na, kicha le hel beh a hi, athilbol khelnau hi apho jing in, ajo langa isei bang hi Nehemiah mi hangsan tah na. Lamkai dihtah hi, Pathen ngailu tah hi. Tun eiho lah a jong Pathen ngailu mong mong lamkai dihtah ama hi ahan ahangsan ding ahi na. Ajeh chu mi amuda jeh a hangsan ding ahipoi, chonset amuda jeh a hangsan ding ahi na. Eihon tulai mi tamtah lamkai hangsan tamtah tah, hangsan tah tah nei, abang hi amuda chunga ha hi min. Anoise chunga ana ha hi min. Ahilou le, aja diu ho, ipi ham abol thei diu, ahaosa diu ho, insunga jong anei jou diu ho hi, itobang bol khel jongle, seinom behseh lou na, phohnom behseh lou. Ahinla, hila ima hilou, ipi ham mo insunga, aneo lang diu ho hi, neochat bol khel jongle, hahim dihsah jong lamkai um kit. Hitabang lamkai chu ahangsan kati poi na. Amaho chu lamkai hangsan ahipon. Lamkai meisan ahi nalai na. Ajeh chu thu adih a tan ngam lou chu lamkai meisan. Koi hijeng jongle, koi chung hijongle, chonset kiti chu phoh ngam ding lamkai hi ngai na. Amen. Lamkai Pathen ngailu ho hi. Chuteng le, chonset iphoh jeh a chu amipa, ajo langa, amasa, ajo a isei bang chu, amipa chu thet ding khat ahi nai sai na. Chonset bou chu thet ding ahi e, chu lamkai dinga poimo tah khat ahi na. Hia hi Nehemiah in Sabbath ni ahin suhdih dan hi nasa lheh jeng in. Hia, chua kon chun, Sabbath ni nasatah in dihtah in ahin mang uve chu. Hiche ipi ti imu thei u ham tia ahile, New Testament a Jesu Christa khang lai a hi ahin potdoh peh u ahin na. Hiche lai Nehemiah in a gate kot kha ding hitabang hitabang Sabbath ni man ni la ti ahin potdoh peh uva. Amahon jong, Jews te jong hin tuhin jong, Sabbath ni man, hoitah a man theina ding hi adan mong mong hi jagup lang anei u ahi na. Hitabang a hi, Sabbath ni a chon ding dan, um ding dan, natoh lou ding, itabang hi natoh ang ti ho. Dan nasatah anei u ahi na. Sabbath ni kitup tah a man theina. Hiche lai a, amahon jong, masanga Jesu Christa, aman hoilou teng uva ahile na. Sabbath ni man hoilou teng uva le, achung uva gao kisat, gao satna chun, achuh ho le, phattheina chan te ho hi. Amel chih geu u ahi nasatah ahi, Sabbath ni kitup tah a mang dinga Jesu Christa khang ahi imu. Hiche chu Matthew bung 12 a jong, Matthew bung 12 chu iga sim a ahile, Jesu Christa in asei jui ho toh, lou lai a che cha gilkel behseh a changvui iga sim u ahi. Sabbath ni a bol changvui sim u ham na, natong be tin, Jews te chun, ipi ham, hou lamkai ho chun nasatah ahi na, ipi ham, athemmo a chansah in. Mark langa jong chuti chun sei in, Mark le Luke nga chu iga vet na ahile, ipi ham, houin sunga akhut lang thipa chun, Jesu Christa in Sabbath ni a houin sunga akhut lang thipa chu amu le lungset a akhut suhdam peh ahi, mi tamtah in. Hiche a kon chun alung ahang in Jesu Christa chu thana ding lampang ahin hol tauve, mat theina ding in na. Ama hi Pathen taitom ahi. Chuteng le John bung 5, chang 5 apat 16 na jong chu iga vet na ahile, Bethesda a chun Jesu Christa Sabbath ni a chena ahin. Mi khat kum 38 jen, ana lum pa jong chu asudam kit na. Hiche ho Jesu Christa in Sabbath ni a thilpha atoh ji teng le, hou lamkai ho hin nasatah in ana vet dan. Ajeh chu ipi ham tia ahile, masanga ana kihilna pau hi mo hin jong Sabbath ni tah a nasatah a kitup tah a man ding hi ana tup u ahi jeh ahi na. Natoh kiti mong mong hi ana deilou ahi. Hia chu, athupi pen chu ana haimil khah u ahitan na. Matthew bung 23, chang 23 a jou in jong isim tauvin na. Pudina ho chan gei a hi ana peh u ahin som a khat. Ahinla hichan gei ana peh vang uva chu Sabbath neipa Jesu Christa jong chu ana noi, aneipa keima Sabbath nei ke, Sabbath kahi ti chu na. Ipi ti ham, I am the Lord of the Sabbath ti chu na. Jesu Christa hi keima Sabbath Pakai, choldo ni Pakai kahi ti chu. Choldo ni Pakai jeng jong chu adou u ahitan na. Nasatah a, ahi chu kitup tah a man ding ana dei behseh ji u chu. Ahinla, hiche adei behseh ji uva chu, athupi pen chu ana haimil tauve chu. Athupi pen chu ipi ham tia ahile, thutanna na, thu adih a tanna le, ngailutna le tahsan ahi chu na. Thu adih a tan talou chu. Angailutna jong nei talou na. Tahsanna dihtah jong um talou. Ahinla Sabbath ni chu adihtah a, thengtah, natoh lou ding, phatah a man ding ti bou hi ana tup u ahitai. Ahinla tua, tua hi tuni ka lesson hi ipi dinga Adventist ho a ding hi kati ham kati ahile. Mi tamtah hi Adventist sunga jong in, ipi ham, cholngah ni ahilou le eihon Adventist a dinga itahsau, ipi ham, ihou, ipi tem, i Pathen hounauva itahsan nau akhanlet theina ding, ana ahat theina ding le Pathen lama ihat theina ding uvin thil tamtah hi, Spirit of Prophecy dungjuiyin jong ipi ham kihilna, thenna hi khoman ding dan, ahilou le Sabbath ni khoman ding dan, nasatah in kihil. Hiche ho hi mi tamtah in, ipi ham, ihakhohsah behseh jiuvin, ajo langa kisei, ipi ham, athupi pa joh hi ana haimil kha jin na, ana kihaimil jin. First Corinth bung 13 chang 2 na chu ivet na ahile ipi asei em. Tahsanna sanga chungnung jo chu ipi ham? Ngailutna ahi ti nalai na. Tahsanna sanga jong ngailutna chungnung jo nalai chu. Hia hi, tuni khun, eiho lah a jong hin mi tamtah in Sabbath ni keu ahipoi na. Thil dang dang jong hi chu. Thil dang dang jong, ipi ham, tuin, eiho lah a hin, ipi ham, thil jat jat hi, ipi ham, Pathen lama kihambol theina ding, hatna ding, lhagao a ihatna ding hi chu. Lamkai hon thil tamtah ahin podoh ji ho na, ahilou, thil tamtah ahung kibol ji ho hi. Lhagao a hatna ding ahi na, ikhantouna ding hi. Hiche ho jouse hung kibol teng ahile, abang teng le, ipi ham, extreme tah a hung kibolna ho um kha teng ahile, hat malah in, ipi ham, ihung lahsan lou ji uvin na. Hia chu lamkai ho hen lang, ho church member hen lang koi hijongle, lhagao lama, tahsa lama, tahsanna lama khantouna ding hi imano ding uva ahile, Hichea chu i geldoh ding u chu ipi ham tile, athupi pen vang chu ngailutna ahi ti i sumil lou ding ahi na. Ahinla ngailutna thupi pen ahi ti jeh a chu ngailutna seh seh a vangam i lhun ding ahipoi na. Tahsanna bei a vangam i lhun kit lou. Jesu Christa tahsan lou vangam i lhun kit lou ding ahi. Ani a che khom teitei ding, ani a important ahi na. Hiche chung chun a ima jouse ipi pi jongle, thilpha i bol hen lang thil, Pathen lama hen lang, hoilang hijongle, tahsa lam natoh, lhagao lam natoh hijongle, ngailutna bei a na kitong kiti chu, ipi ham, lolhinna um thei lou, Pathen in jong asan thei lou ahi ti chu i seidoh nom ahi na. Eiho Adventist ho jouse koma ka seidoh nom chu hile, tuni i lesson uva kona hi Sabbath ni i man ding dan u hi itobanga i man ding u ham, ahilouleh, thenna hinkho i man ding dan u hen lang, i chon ding dan ho jouse hi itobanga i man ding u ham. Ngailutna neitah a i bol ding u ahi na. Amen. Mihon i hin jui thei ding, mihon ipi ham, i thilbol, i thilpha bol u amu chet theina dinga hi i bol u ngai e ti ka seidoh nom e. Amen. Amen. Kipa um mama jengin na, anom lheh jengin, lesson ban nei chan ani khu khu dungjui hung che uvin, athupi mama jengin. Tuni lesson a kona i mudoh chu ipi ham ti dinga le, i houbung le i nam sung pumpi a dingin Nehemiah tobang kingaicha ti. Amen. Hijeh chun tunia Nehemiah tobanga revival, reformation houbung sunga pun dingin Christian nang jong na mangcha nom in ahi ti tuna i mu thei u hin, nasatah in kihambol hitiuvin. I gamsunga kikhelna lhutto ding, i gamsunga lhagao lam vaihom semphatto ding, khangdong nang le kei Pathen angaicha e ti tunia Pathen in eikou nau ahi. Nehemiah hi miching, mipil ahin, government a dinga politician len pen, chihna nei, chihna sang pen nei pen, danthu them pen jong ahin. Ahinla, apanmun jouse puma Pathen achoi ana, lhagao a kikhelna le gam lentah ahin polut in. Tuni nang le kei i chihna i thepnau khangdong jouse hin, tuni Nehemiah bangin mangcha hitiuve ti ka seidoh nom e. Next lesson ti taute, simmun a kit a ding kimuto kit ta hitiuvin, Pathen bonchan damna eipe tauhen.